Wielka Brytania ogłosiła, że planuje zainwestować 9 miliardów i 8 milionów euro w kolejną fazę programu budowy atomowych okrętów podwodnych klasy Dreadnought. Firma Bay Systems dostarczy 4 okręty podwodne dla brytyjskiego systemu odstraszania nuklearnego. The Defence Secretary and I are here today to confirm, after the agreement that was reached around the Defence Investment Plan, £8.4 billion investment in the new Dreadnought class of submarine for our continuous at-sea deterrent. Inwestycja ta ma pomóc pierwszej z 4 łodzi podwodnych HMS Dreadnought w zakończeniu prób morskich i przygotowaniu się do wejścia do służby w Królewskiej Marynarce Wojennej na początku 2030 roku, poinformowano z Downing Street. Program ma stworzyć 47 000 miejsc pracy w ciągu dekady.